Aṭṭhaka Vaggo. Kāmasuttaṃ. Kāmaṃ kāmayamānassa tassa cetaṃ samijjhati, addhāpīti mano hoti, laddhā macco yadicchati. Tassa ce kāmayānassa chandajātassa jantuno, te kāmā parihāyanti, sallaviddhova ruppati. Yo kāme parivajjeti sappasseva padāsiro, somaṃ visaṭṭhikaṃ loke sato samativattati. Chettaṃ vatthuṃ hiraññaṃ vā gavassaṃ dāsaporisaṃ, thiyyo bandho puthū kāme yo naro anugijjhati. Abalānaṃ balīyanti maddantenaṃ parissayā, tato naṃ dukkhamanveti nāvaṃ bhinnamivodakaṃ. Tasmā jantu sadā sato kāmāni parivajjaye, te pahāya tare oghaṃ nāvaṃ sitvāva pāragūti. Kāmasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Guhaṭṭhakasuttaṃ. Satto guhāyaṃ bahunābhichanno, tiṭṭhaṃ naro mohanasmiṃ pagallho. Dūre bivekā hi tathāvidho so, kāmā hi loke na hi suppahāyā. Icchānidānā bhavasātabaddhā, te duppamuñcā na hi aññamokkhā. Pacchā purevāpi apekkhamānā, imeva kāme purimeva jappaṃ. Kāmesu giddhā phasutā pamullā, avadhāniyā te visame niviṭṭhā. Dukkhūpanītā paridevayanti, kiṃsu bhavissāma ito cutāse. Tasmā hi sikkhetha idheva jantu, yaṅkiñci jaññā visamanti loke. Na tassa hetu visamaṃ careyya, appaṃhidaṃ jīvitaṃ āhu dhīrā. Passāmi loke paripandamānaṃ, bhayaṃ imaṃ taṇhāgataṃ bhavesu. Hīnā narā maccumukhe lapanti, avetaṇhāsebhavā bhavesu. Mamāyite passatha pandamāne, macceva appodake khīṇasote. Etampi disvā amamocareyya, bhavesu āsattimakubbamāno. Ubhosu antesu vineyya chandaṃ, passaṃ pariññāya anānugiddho. Yadatthagarahī tadakubbamāno, na lippatī diṭṭhasutesu dhīro. Saññaṃ pariññāvitareyya oghaṃ, pariggahesu muninopalitto. Abbhullasallo caraṃ appamatto, nāsiṃsatī lokamimaṃ parañcāti. Guhaṭṭhakasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Duṭṭhaṭṭhakasuttaṃ. Vadanti ve duṭṭhamanāpi eke, athopi ve saccamanā vadanti. Vādañca jātaṃ munino upeti, tasmā munī natthi khīlo kuhiñci. Sakaṃ hi diṭṭhiṃ katamācayeyya, chandānunīto ruciyā niviṭṭho. Sayaṃ samattāni pakubbamāno, yathā hi jāneyya tathā vadeyya. Yo attano sīlavatāni jantu, anānupuṭṭho ca paresa bhāvā. Anariyadhammaṃ kusalattamāhu, yo ātumānaṃ sayameva pāvā. Santo ca bhikkhu abhinibbutatto, itihanti sīlesu akaddamāno. Tamariyadhammaṃ kusalā vadanti, yassussa dānatthi kuhiñci loke. Pakappitā saṅkhatā yassa dhammā, purakkhatā santi avīvadātā. Yadattanī passati ānisaṃsaṃ, taṃ nissito kuppapaṭiccasantiṃ. Diṭṭhinivesā na hi sātivattā, dhammesu nicceyya samuggahitā. Tasmā naro tesu nivesanesu, nirassati ādisaticcadhammaṃ. Donassa hi natthi kuhiñci loke, pakappitā diṭṭhi bhavābhavesu. Māyañca mānañca pahāya dono, sakena gaccheyya anupayoso. Upayo hi dhammesu upeti vādaṃ, anupayaṃ kena kataṃ vadeyya. Atthaṃ niratthaṃ na hi tassa atthi, adosi so diṭṭhimideva sabbanti. Duṭṭhaṭṭhakasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Suddhaṭṭhakasuttaṃ. Passāmi suddhaṃ paramaṃ arogaṃ, diṭṭhena saṃsuddhi narassa hoti. Etābhijānaṃ paramanti ñatvā, suddhānupassīti pacceti ñāṇaṃ. Diṭṭhena ce suddhi narassa hoti, ñāṇena vā so pajahāti dukkhaṃ. Aññena so sujjhati sopadīko, diṭṭhihīnaṃ pāva tathāvadānaṃ. Na brāhmaṇo aññato suddhimāha, diṭṭhe sute sīlavate mute vā. Puññe ca pāpe ca anupalitto, atttajjaho naidha pakubbamāno. Purimaṃ pahāya aparaṃ sitāse, ejānugāte na taranti saṅghaṃ. Te uggahāyanti nirassajanti, kapīva sākaṃ pamukhaṃ gahāya. Sayaṃ samādāya vatāni jantu, uccāvacaṃ gacchati saññasanto. Vidvā ca vedehi samecca dhammaṃ, na uccāvacaṃ gacchati bhūripañño. Sa sabbadhammesu visenibhūto, yaṅkiñci diṭṭhaṃ va sutaṃ mutaṃ vā. Tameva dassiṃ vivaṭaṃ carantaṃ, kenidha lokasmiṃ vikappayeyya. Na kappayanti na purekkaronti, accantasuddhīti na te vadanti. Adānagantaṃ gatitaṃ visajja, āsannakubbanti kuhiñci loke. Sīmātigo brāhmaṇo tassa natthi, ñatvāva disvāva samuggahitaṃ. Na rāgarāgī na virāgaratto, tassīdha natthi paramuggahitanti. Suddhaṭṭhakasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Paramaṭṭhakasuttaṃ. Paramanti diṭṭhisu paribbasāno, yaduttariṃ kurute jantu loke. Hīnāti aññe tato sabbamāha, tasmā vivādāni avītivatto. Yadattanī passati ānisaṃsaṃ, diṭṭhe sute sīlavate mute vā. Tadeva so tattha samuggahāya, nihīnato passati sabbamaññaṃ. Taṃ vāpi gantaṃ kusalā vadanti, yannissito passati hīnamaññaṃ. Tasmā hi diṭṭhaṃ va sutaṃ mutaṃ vā sīlabbataṃ bhikkhu na nissayeyya. Diṭṭhimpi lokasmiṃ na kappayeyya ñāṇena vā sīlavatena vāpi. Samoti attānamanūpaneyya hīno na maññeta visesi vāpi. Atthaṃ pahāya anupādiyāno ñāṇepi so nissayanno karoti. Savevi attesu navaggasāri diṭṭhimpi so na pacceti kiñci. Yassūbhayante paṇidhīdha natthi bhavābhavāya idha vā huraṃ vā. Nivesanā tassa na santi keci dhammesu nicceyya samuggahitaṃ. Tassīdha diṭṭhe va sute mute vā pakappitā natthi anūpi saññā. Taṃ brāhmaṇaṃ diṭṭhimanādiyānaṃ kenīdha lokasmiṃ vikappayeyya. Na kappayanti na purekkaronti dhammāpi tesaṃ na paṭicchitāse. Na brāhmaṇo sīlavatena neyyo pāraṃ gato na pacceti tādīti. Paramaṭṭhakasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Jarāsuttaṃ. Appaṃ vata jīvitaṃ idaṃ oraṃ vassasatāpi mīyati. Yo cepi aticca jīvati atha kho so jarasāpi mīyati. Socanti janā mamāyite na hi santā niccā pariggahā. Vinābhāvaṃ santamevidaṃ iti disvā nāgāramāvase. Maraṇenapi taṃ pahīyati yaṃ puriso mamidanti maññati. Etaṃ disvāna paṇḍito na mamattāya nameta māmako. Supinena yathāpi saṅgataṃ paṭibuddho puriso na passati. Evampi piyāhitaṃ janaṃ petaṃ kālakataṃ na passati. Diṭṭhāpi sutāpi te janā yesaṃ nāmamidaṃ pavuccati. Nāmamevāvasissati akkheyyaṃ petassa jantuno. Sokaparidevamatcharaṃ na jahanti giddhā mamāyite. Tasmā munayo pariggahaṃ hitvā acariṃsu khemadassino. Patilīnavarassa bhikkhuno bhajamānassa vivitthamānasaṃ. Sāmaggiyamāhu tassa taṃ yo attānaṃ bhavanena dassaye. Sabbattha munī anissito na piyaṃ kubbati nopiyappiyaṃ. Tasmiṃ paridevamatcharaṃ paṇṇe vāri yathā na lippati. Udabindu yathāpi pokkhare padume vāri yathā na lippati. Evaṃ munī no palippati yadidaṃ diṭṭhasutaṃ mutesu vā. Dono na hi tena maññati yadidaṃ diṭṭhasutaṃ mutesu vā. Nāññena visuddhimicchati na hi so rajjati no virajjatīti. Jarāsuttaṃ niṭṭhitaṃ. Tissametteyyasuttaṃ. Methunamanuyyuttassa vighātaṃ brūhi mārisa. Sutvāna tava sāsanaṃ viveke sikkhissāma se. Methunamanuyyuttassa mussatevāpi sāsanaṃ. Micchā ca paṭipajjati etaṃ tasmiṃ anāriyaṃ. Eko pubbe caritvāna methunaṃ yo nisevati, yānaṃ hantaṃ va taṃ loke hīnamāhu puthujjanaṃ. Yaso kittiñca yā pubbe hāyatevāpi tassa sā, etampi disvā sikkhetha methunaṃ vippahātave. Saṅkappehi pareto so kapaṇo viya jāyati, sutvā paresaṃ niggosaṃ maṅku hoti tathāvidho. Atha sattāni kurute paravādehi codito, esakkhavassa mahāgedo mosavajjaṃ pagāhati. Paṇḍitoti samaññāto ekacariyaṃ adhiṭṭhito, athāpi methune yutto mandova parikissati. Etamādīnavaññatvā muni pubbāpare idha, ekacariyaṃ daḷḷhaṃ khairā na nisevetha methunaṃ. Vivekaṃ yeva sikkhetha etadariyānamuttamaṃ, na tena seṭṭho maññetha save nibbānasantike. Rittassa munino carato kāmesu anapekkhino, oghatiṇṇassa pihayanti kāmesu gatitā pajāti. Tissametteyya-suttaṃ niṭṭhitaṃ. Pasūrasuttaṃ. Idheva suddhi iti vādiyanti, nāññesu dhammesu visuddhimāhu. Yannissitā tattha subhaṃ vadānā, paccekasaccesu putū niviṭṭhā. Te vādakā parisaṃ vigayha, bālaṃ dahanti mithu aññamaññaṃ. Vadanti te aññasitā katojjaṃ, pasaṃsakāmā kusalā vadānā. Yutto kathāyaṃ parisāya majjhe, pasaṃsamicchaṃ vinigāti hoti. Apāhatasmiṃ pana maṅku hoti, nindāya so kuppatirandhamesi. Yamassa vādaṃ parihīnamāhu, apāsadaṃ pañha vīmaṃsakāse. Paridevatī socati hīnavādo, upacchagāmanti anutthunāti. Ete vivādā samaṇesu jātā, etesu uggāti nigāti hoti. Evampi disvā virame katojjaṃ, na haññadattatthi pasaṃsalābhā. Pasaṃsito vā pana tattha hoti, akkhāya vādaṃ parisāya majjhe. So taṃ hasati unnamaticca tena, pappuyya tamatthaṃ yathāmanu ahu. Yā unnatī sāssa vigātabhūmi, mānātimānaṃ vadate paneso. Etasmiṃ disvā na vivādayetha, na hi tena suddhiṃ kusalā vadanti. Sūro yathā rājakādāya puṭṭho, abhigajjameti paṭisūramicchaṃ. Yeneva so tena phalehi sūra, pubbeva natthi yadidaṃ yudhāya. Ye diṭṭhimuggayha vivādayanti, idameva saccanti ca vādayanti. Te tvaṃ vadassu na hi tedha atthi, vādamhi jāte paṭisenikattā. Visenikatvā pana ye caranti, diṭṭhīhi diṭṭhiṃ avirujjhamānā. Teso tvaṃ kiṃ labheto pasūre yesīdha natthi paramuggahitaṃ. Atha tvaṃ pavitakkamāgamā manasā diṭṭhigatāni cintayanto doṇena yugaṃ samāgamā na hi tvaṃ sakkasi sampayātaveti. Pasūre suttaṃ niṭṭhitaṃ. Māgandhiya suttaṃ. Disvāna taṇhaṃ aratiṃ rāgañca nāhosi chando api methunasmiṃ. Kimevidaṃ muttakarīsa puṇṇaṃ pādāpi naṃ samphusituṃ na icche. Etādisaṃ ve ratanaṃ na icchasi nāriṃ narindehi bahūhi patthitaṃ. Diṭṭhigataṃ sīlavattānujīvitaṃ bahūpapattiñca vadesi kīdisaṃ. Idaṃ vadāmīti na tassa hoti dhammesu nicceyya samuggahitaṃ. Passañca diṭṭhisu anuggahāya ajjhatta santiṃ pacinaṃ adassaṃ. Viniccayāyāni pakappitāni te ve muni brūsi anuggahāya. Ajjhatta santīti yametamathaṃ kataṃ nu dhīrehi paveditantaṃ. Na diṭṭhiyā na sutiyā na ñāṇena sīlabbatenāpi na suddhimāha. Adiṭṭhiyā asutiyā aññāṇā asīlatā abbatānopi tena. Ete ca nissajja anuggahāya santo anissāya bhavaṃ na jappe. No ce kira diṭṭhiyā na sutiyā na ñāṇena sīlabbatenāpi visuddhimāha. Adiṭṭhiyā asutiyā aññāṇā asīlatā abbatānopi tena. Maññāmahaṃ mo muhameva dhammaṃ diṭṭhiyā eke paccenti suddhiṃ. Diṭṭhiñca nissāya anupucchmāno samuggahitesu pamohamāgā. Ito ca nāddakkhī anumpi saññaṃ tasmā tuhaṃ mo muhato dahāsi. Samo vihesī udavā nihīno yo maññatīso vivadetha tena. Tīso vidāso avikampamāno samo visesīti na tassa hoti. Saccanti so brāhmaṇo kiṃ vadeyya musāti vā so vivadetha kena. Yasmiṃ samaṃ visamaṃ vāpi natthi sakena vādaṃ paṭisaṃyujeyya. Okhaṃ pahāya anikethasāri gāme akubbaṃ munisanthavaṇi. Kāmehi ritto apurekkharāṇo kataṃ na viggayha janena khairā. Yehi vivitto vicareyya loke na tāni uggayha vadeyya nāgo. Elaṃbhujaṃ kaṇṭakaṃ vārijaṃ yathā jalena paṅkena ca nūpalittaṃ. Evaṃ munī santivādo agiddho kāme ca loke ca anūpalitto. Na vedagū diṭṭhiyā na mutiyā samānameti na hi tammayoso. Na kammunā nopi sutena neyyo anūpanīto sa nivesanesu. Saññāvirattassa na santi gandhā paññāvimuttassa na santi mohā. Saññañca diṭṭhiñca ye aggahesuṃ te ghaṭṭayantā vicaranti loketi. Māgandhiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Purābhedasuttaṃ. Kataṃ dassī kataṃ sīlo upasanto-ti vuccati. Taṃ me gotama pabrūhi pucchito uttamaṃ naraṃ. Vītataṇho purābhedā pubbamantamanisito. Vimajjenupasaṅkeyyo tassa natthi purekkhataṃ. Akkodano asantāsi avikatti akukkuco. Mantabāṇī anuddhato save vācāyato muni. Nirāsatthi anāgate atītaṃ nānusocati. Vivekadassī passesu diṭṭhisu ca na nīyati. Patilīno akuhako apihālu amaccarī. Appagabbho ajiguccho pesuneyye ca noyuto. Sātiyesu anassāvī atimāne ca noyuto. Saṇho ca paṭibhāṇavā na saddo na virajjati. Lābhakamyā na sikkhati alābhe na ca kuppati. Aviruddho ca taṇhāya rasesu nānugijjati. Upekkhako sadā sato na loke maññate samaṃ. Na visesī na nīceyyo tassa no santi ussadā. Yassa nissayatā natthi ñatvā dhammaṃ anissito. Bhavāya vibhavāya vā taṇhā yassa na vijjati. Taṃ brūmi upasanto-ti kāmesu anepekkhiṇaṃ. Gantā tassa na vijjanti aṭāri so visattikaṃ. Na tassa puttā pasavo khettaṃ vatthuñca vijjati. Attā vāpi nirattā vā na tasmiṃ upalabbhati. Yena naṃ vajjuṃ puthujjanā atho samaṇabrāhmaṇā. Taṃ tassa apurekkhatā tasmā vādesu nejjati. Vītagedho amaccarī na ussesu vadate muni. Na samesu na omesu kappaṃ neti akappiyo. Yassa loke sakhaṃ natthi asatā ca na socati. Dhammesu ca na gacchati save santo-ti vuccatīti. Purābhedasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Kalāvivādasuttaṃ. Kuto pahūtā kalahā vivādā paridevasokā sahamaccarā ca. Mānātimānā sahapesunā ca kuto pahūtā te tadiṅga brūhi. Piyā pahūtā kalahā vivādā paridevasokā sahamaccarā ca. Mānātimānā sahapesunā ca maccariyayuttā kalahā vivādā vivādajātesu ca pesunāni. Piyā su lokasmiṃ kuto nidānā ye cāpi lobhā vicaranti loke. Āsā ca niṭṭhā ca kuto nidānā ye samparāyāya narassa honti. Chandā nidānāni piyāni loke ye cāpi lobhā vicaranti loke. Āsā ca niṭṭhā ca ito nidānā ye samparāyāya narassa honti. Chando nu lokasmiṃ kuto nidāno viniccayā cāpi kuto pahūtā. Kodho mosavajjañca kataṃ katā ca ye cāpi dhammā samaṇena vuttā. Sātaṃ asātanti yamāhu loke, tamupanissāya pahoti cando. Rūpesu disvā vibhavaṃ bhavañca, viniccayaṃ kurute jantuloke. Kodho mosavajjañca kataṃ katā ca, etepi dhammā dvayameva sante. Kataṃ katī ñāṇapathāya sikkhe, ñatvā pavuttā samaṇena dhammā. Sātaṃ asātañca kuto nidānā, kismiṃ asantena bhavanti hete. Vibhavaṃ bhavañcāpi yameतmattaṃ, etaṃ me pabrūhi yato nidānaṃ. Passa nidānaṃ sātaṃ asātaṃ, passe asantena bhavanti hete. Vibhavaṃ bhavañcāpi yameतmattaṃ, etaṃ te pabrūmi ito nidānaṃ. Phasso nu lokasmiṃ kuto nidāno, pariggaho cāpi kuto pahūtā. Kismiṃ asantena mamattamatthi, kismiṃ vibhūtena pusanti phassā. Nāmañca rūpañca paṭicca phassā, icchā nidānāni pariggahāni. Icchāya santena mamattamatthi, rūpe vibhūtena pusanti phassā. Kataṃ sametassa vibhoti rūpaṃ, sukhaṃ dukkhaṃ vāpi kataṃ vibhoti. Etaṃ me brūhi yathā vibhoti, taṃ jānissāma iti me mano ahu. Na saññasaññī na visaññasaññī, nopi asaññī na vibhūtasaññī. Evaṃ sametassa vibhoti rūpaṃ, saññānidānā hi papañcasaññā. Yantaṃ apuccimma akittahīno, aññantaṃ puccāma tadiṅga brūhi. Ettāvataggaṇanuvadanti bheke, yakkhassa suddhiṃ idha paṇḍitāse. Udāhu aññampi vadanti etto. Ettāvataggampi vadanti heke, yakkhassa suddhiṃ idha paṇḍitāse. Tesaṃ paneke samayaṃ vadanti, anupādisese kusalā vadānā. Ete ca ñatvā upanissitā-ti, ñatvā munī nissayeso vimaṃsi. Ñatvā vimutto na vivādameti, bhavābhavāya na sameti dhīro-ti. Kalahavivādasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Cūlavyūhasuttaṃ. Sakaṃ sakaṃ diṭṭhiparibbasānā, viggahya nānākusalā vadanti. Yo evaṃ jānāti savedi dhammaṃ, idaṃ paṭikkosamakhevalīsu. Evampi viggahya vivādiyanti, bālo paro akkusaloti cāhu. Sacco nu vādo katamo imesaṃ, sabbeva hīme kusalā vadānā. Parassa cedammamanānujānaṃ, bālo mago hoti nihīnapañño. Sabbeva bālā sunihīnapaññā, sabbevime diṭṭhiparibbasānā. Sandiṭṭhiyā ceva naveva dātā, saṃsuddhapaññā kusalā mutīmā. Na tesaṃ koci parihīnapañño, diṭṭhīhi tesampi tathā samattā. Na cāhametaṃ tatiyanti brūmi, yamāhu bālā mithu aññamaññaṃ. Sakaṃ sakaṃ diṭṭhimakaṃsu saccaṃ, tasmā hi bāloti paraṃ dahanti. Yamāhu saccaṃ tatiyantiyeke, tamāhu aññe tucchaṃ musāti. Evampi viggayha vivādiyanti, tasmā na ekaṃ samaṇā vadanti. Ekaṃ hi saccaṃ na dutiyamatthi, yasmiṃ pajāno vivade pajānaṃ. Nānā te saccāni sayaṃ tuṇanti, tasmā na ekaṃ samaṇā vadanti. Kasmā nu saccāni vadanti nānā, bhavādiyā se kusalā vadānā. Saccāni sutāni bahūni nānā, udāhu te takkamanussarantī. Na heva saccāni bahūni nānā, aññatra saññāya niccāni loke. Takkañca diṭṭhisu pakappayitvā, saccaṃ musāti dvayadhammamāhu. Diṭṭhesu te sīlavate mute vā, ete ca nissāya vimānadassī. Vinicceyya ṭhatvā pabassamāno, bālo paro akkusaloti vāha. Yeneva bāloti paraṃ dahāti, tenātumānaṃ kusaloti cāha. Sayamantanā so kusalāvadāno, aññaṃ vimāneti tateva pāvā. Atisāradiṭṭhiyā so samattho, mānena matto paripuṇṇamānī. Sayameva sāmaṃ manasābhisitto, diṭṭhi hi sā tassa tathā samattā. Parassa cehi vacasā nihīno, tumo sahā hoti nihīnapañño. Atha ce sayaṃ veda gū hoti dhīro, na koci bālo samaṇesu atthi. Aññaṃ ito yābhivadanti dhammaṃ, aparaddhā suddhimakevalī te. Evampi ṭhitiyā puthusō vadanti, sandiṭṭhirāgena hi te bhirattā. Idheva suddhiṃ iti vādiyanti, nāññesu dhammesu visuddhamāhu. Evampi ṭhitiyā puthusō niviṭṭhā, sakāsane tattadalhaṃ vadānā. Sakāsane vāpi dalhaṃ vadāno, kamettha bāloti paraṃ daheyya. Sayameva so medagaṃ āvaheyya, paraṃ vadaṃ bālamasuddhidhammaṃ. Viniccaye ṭhatvā sayaṃ pamāya, uddhaṃ so lokasmiṃ vivādameti. Hitvāna sabbāni vinicchayāni, na medagaṃ kurute jantu loketi. Cūḷavyūhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāvyūhasuttaṃ. Ye keci me diṭṭhi paribbasānā, idameva saccanti vivādayanti. Sabbeva te nindamanvānayanti, atho pasaṃsampi labhanti tattha. Appaṃ hi etaṃ na alaṃ samāya, duve vivādassa phalāni brūmi. Evampi disvāna vivādayetha, khemābhipassaṃ avivādabhūmiṃ. Yā kāci mā sammutiyo puthujjā, sabbāva etā na upeti vidvā. Anūpayoso upayaṃ khimeyya, diṭṭhesu te kantimakubbamāno. Sīluttamā saññamenāhu suddhiṃ, vataṃ samādāya upaṭṭhitāse. Idheva sikkhema atthassa suddhiṃ, bahūpanītā kusalā vadānā. Sace chuto sīlavatato hoti, savedati kammaṃ virādayitvā. Sayappatipattāyateda suddhiṃ sattāvahīno bhavasaṅgaramhā. Sīlabbataṃ cāpi pahāya sabbaṃ kammañca sāvajjanavajjametaṃ. Suddhiṃ asuddhinti apattayāno virato care santimanuggahāya. Tamupanissāya jiguccitaṃ vā athavāpi diṭṭhaṃ va sutaṃ mutaṃ vā. Uddhaṃ sarāsuddhimanuttunanti avetatānāse bhavābhavesu. Pattayamānassa hi jappitāni paveditaṃ cāpi pakappitesu. Chutūpapāto idayassa natthi sa kena vedeyya kuhiṃ va jappe. Yamāhu dhammaṃ paramanti eke tameva hīnanti panāhuvaññe. Sacconuvādo katamo imesaṃ sabbeva hi me kusalā vadānā. Sakaṃ hi dhammaṃ paripuṇṇamāhu aññassa dhammaṃ panahīnamāhu. Evampi viggayha vivādayanti sakaṃ sakaṃ sammutimāhu saccaṃ. Parassa cevambahitena hīno na koci dhammesu visesi yassa. Putūhi aññassa vadanti dhammaṃ nihīnato samhi daḷhaṃ vadānā. Sadhammapūjā ca panātateva yathā pasaṃsanti sakāyanāni. Sabbeva vādā tatiyā bhaveyyuṃ sudīhi tesaṃ paccattameva. Na brāhmaṇassa pharaṇiyyamatti dhammesu nicceyya samuggahitaṃ. Tasmā vivādāni upādivatto na hi seṭṭhato passati dhammamaññaṃ. Jānāmi passāmi tatheva etaṃ diṭṭhiyā eke paccinti suddhiṃ. Addakkhi ce kimhi tumassa tena atisitvā aññena vadanti suddhiṃ. Phassaṃ naro dakkhiti nāmarūpaṃ disvāna vāñassati thānimeva. Kāmaṃ bahuṃ passatu appakaṃ vā na hi tena suddhiṃ kusalā vadanti. Nivissavādī na hi subbhināyo pakappitaṃ diṭṭhi purekkarāno. Yannissito tattha subhaṃ vadāno suddhiṃ vado tattha tataddasāso. Na brāhmaṇo kappamupeti saṅkhaṃ na diṭṭhisārī napi ñāṇabandhu. Ñatvā ca so sammatiyo puthujjā upekkhati uggaṇhanti maññe. Visajja gantāni munīdha loke vivādajātesu na vaggasārī. Santo asantesu upekkhako so anuggaho uggaṇhanti maññe. Pubbāsave hitvā nabhe akubbaṃ na candaguṇopi nivissavādī. Savippamutto diṭṭhigatehi dhīro na lippati loke anatthagarahī. Sa sabbadhammesu visenibhūto yaṅkiñci diṭṭhaṃ va sutaṃ mutaṃ vā. Sapaṇṇabhāro munivippayutto na kappiyo nūparato na pattiyoti. Mahāvyūhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Tuvaṭakasuttaṃ. Pucchāmi taṃ ādiccabandhuṃ vivekaṃ santipadañca mahesiṃ. Kathaṃ disvā nibbāti bhikkhu anupādiyāno lokasmiṃ kiñci? Mūlaṃ papañca saṅkāya mantā asmīti sabbamuparunde. Yā kāci taṇhā ajjhattaṃ tāsaṃ vinayā sadā sato sikkhē. Yaṅkiñci dhammamabhijaññā ajjhattaṃ athavāpi bahiddhā, na tena mānaṃ kubbeta, na hi sā nibbuti sataṃ vuttā. Seyyo na tena maññeyya nīceyyo athavāpi sarikko, puṭṭho anekarūpehi nātumānaṃ vikappayantiṭṭhe. Ajjhattameva upasame na aññato bhikkhu santi me seyya. Ajjhattaṃ upasantassa natthi attā kuto nirattā vā. Majjhe yathā samuddassa ūmino jāyati ṭhito hoti, evaṃ ṭhito anejassa ussadhaṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci. Akittayī vivaṭacakkhu sakki dhammaṃ parissaya vinayaṃ, paṭipadaṃ vadehi bhaddante pātimokkhaṃ athavāpi samādhiṃ. Cakkhuṃ hi neva lolassa gāmakatāya āvareyya sotaṃ, rase ca nānugijjheyya na ca mamāyeta kiñci lokasmiṃ. Passena yathā puṭṭhassa paridevaṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci, bhavañca nābhijapeyya bheravesu ca na sampavedeyya. Annānamato pāṇānaṃ khādanīyānaṃ atopi vatthānaṃ, laddhānasannidhiṃ khairā na ca parittasethāni alabhamāno. Jhāyī na pādalolassa virame kukkuccā nappamajjeyya, atha āsanesu sayanesu appasaddesu bhikkhu vihareyya. Niddaṃ na bahulīkareyya jāgariyaṃ bhajeyya ātāpi, tandhiṃ māyaṃ hassaṃ khiḍḍaṃ methunaṃ vippajahe savibhūsaṃ. Ātambhanaṃ supinaṃ lakkhaṇaṃ no vidahe atopi nakkhattaṃ, viruḷhañca gabbhakaraṇaṃ tikicchaṃ māmako na seveyya. Nindāya nappavedeyya na unnameyya pasaṃsito bhikkhu, lobhaṃ saha maccariyena kodhaṃ pesuniyañca panudeyya. Khayavikkhaye na tiṭṭheyya upavādaṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci, gāme ca nābhisajjeyya lābhakammyā janaṃ na lapaṇeyya. Na ca kattiko siyā bhikkhu na ca vācaṃ payutthaṃ bhāseyya, pāgabbiyaṃ na sikkheyya kathaṃ viggāhikaṃ na kathayeyya. Mosavajje na niyyeta sampajāno saṭhāni na khairā, atha jīvitena paññāya sīlabbatena nāññamatimaññe. Sutvā rusito bahuṃ vācaṃ samaṇānaṃ puthuvacanānaṃ, parusena nena paṭivajjā na hi santo paṭiseṇiṃ karonti. Etañca dhammamaññāya vichiṇṇaṃ bhikkhu sadā sato sikkhe. Santeti nibbutiṃ ñatvā sāsane Gotamassa nappamajjeyya. Abhibhūhi so anabhibhūto sakkhiddhammaṃ anītiha madassi. Tasmā hi tassa bhagavato sāsane appamatto sadā namassamanusikkheti. Tuvaṭakasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Attadaṇḍasuttaṃ. Attadaṇḍā bhayaṃ jātaṃ janaṃ passata medhagaṃ. Saṃvegaṃ kittayissāmi yathā saṃvijitaṃ mayā. Pandamānaṃ pajaṃ disvā majjhe appodake yathā. Aññamaññehi byāruddhe disvā maṃ bhayamāvisi. Samantamasāro loko disā sabbā sameritā. Icchābhavanamattano nāddhasāsiṃ anositaṃ. Osānatveva byāruddhe disvā me aratī ahu. Atettha sallaṃ addakkhīṃ duddhasaṃ hadayanissitaṃ. Yena sallena otiṇṇo disā sabbā vidhāvati. Tameva sallaṃ abbuyya na dhāvati na sīdasi. Tattha sikkhānugīyanti yāni loke gatitāni na tesu phāsutō siyā. Nibbijja sabbasokā me sikkhe nibbānamattano. Sacco siyā appagabbho amāyo ritthapesuno. Akkodhano lobhapāpaṃ veviccaṃ vitare muni. Nindaṃ taṇḍiṃ sahetīnaṃ pamādena na saṃvase. Atimāne na tiṭṭheyya nibbānamanaso naro. Mosavajjena niyyeta rūpe snehaṃ na kubbye. Mānañca parijāneyya sāhasā virato care. Purāṇaṃ nābhinandeyya nave kantiṃ na kubbye. Hīnamāne na soceyya ākāsaṃ na sito siyā. Gedhaṃ brūmi mahogoti ājavaṃ brūmi jappanaṃ. Ārammaṇaṃ pakappanaṃ kāmapaṅko duraccayo. Saccā avokkamma munītale tiṭṭhati brāhmaṇo. Sabbaṃ so paṭinissajja save santoti vuccati. Save vidvā savedagu ñatvā dhammaṃ anissito. Sammā so loke iriyāno na pihetīdha kassaci. Yo dha kāme accatarī saṅghaṃ loke duraccayaṃ. Na so socati nājjheti chinnasoto abandhano. Yaṃ pubbe taṃ visosehi pacchā temāhu kiñcanaṃ. Majjhe ce no gahessasi upasanto carissasi. Sabbaso nāmarūpasmiṃ yassa natthi mamāyitaṃ. Asatā ca socati save loke na jīyati. Yassa natthi idaṃ meti paresaṃ vāpi kiñcanaṃ. Mamatthaṃ so asaṃvindaṃ natthi meti na socati. Aniṭṭhurī ananugiddho anejjo sabbadhi samo. Tamānisaṃsaṃ pabrūmi pucchito avikampinaṃ. Aniccassa vijānato natthi kāci nisaṅkiti. Virato so viyārambhā khemaṃ passati sabbadhi. Na samesu na omesu na ussesu vadati muni. Santo so vītamacchero nādeti na nirassatīti. Attadaṇḍasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sāriputtasuttaṃ. Na me diṭṭho ito pubbe na suto uda kassaci. Evaṃ vagguvato satthā tusitāganimāgato. Sadevakassa lokassa yathā dissati cakkhumā. Sabbaṃ tamaṃ vinodetvā ekova ratimajjhagā. Taṃ buddhaṃ asitantādiṃ akuhaṃ ganimāgataṃ. Bahunnamidhabaddhānaṃ atthi paññena āgamaṃ. Bhikkhuno vicigucchato bhajato rittamāsanaṃ. Rukkhamūlaṃ susānaṃ vā pabbatānaṃ guhāsu vā. Uccāvacesu sayanesu kīvanto tattha bheravā. Yehi bhikkhū na vedeyya niggose sayanāsane. Katī parissayā loke gacchato agataṃ disaṃ. Ye bhikkhū abhisambhave pantamhi sayanāsane. Khyāssa vyappatayo assu khyāssassu idha gocarā. Kāni sīlabbatānassu pahitattassa bhikkhuno. Kaṃso sikkhaṃ samādāya eko dinipaco sato. Kammāro rajatasseva niddhame malamattano. Viciguccamānassa yadidaṃ phāsu rittāsanaṃ sayanaṃ sevato ce. Sambodhikāmassa yathānudhammaṃ taṃ te pavakkhāmi yathāpajānaṃ. Pañcannaṃ dhīro bhayānaṃ na bhāye bhikkhū sato sappariyantacāriṃ. Daṃsādhipātānaṃ siriṃsapānaṃ manussapassānaṃ catuppadānaṃ. Paradhammikānampi na santaseyya disvāpi tesaṃ bahubheravāni. Athāparāni abhisambhaveyya parissayāni kusalānu esi. Ātaṅkapassena khudāya puṭṭho sītaṃ atuṇṇaṃ adhivāseyya. So tehi puṭṭho bahudhā anoko viriyaṃ parakkamma daḷhaṃ kareyya. Teyyaṃ na kareyya na musā bhaṇeyya mettāya passe tasa thāvarāni. Yadā vilatthaṃ manaso vijaññā kaṇhassa pakkoti vinodayeyya. Kodātimānassa vasaṃ na gacche mūlampi tesaṃ palikañña tiṭṭhe. Atappiyaṃ vā pana appiyaṃ vā addhā bhavanto abhisambhaveyya. Paññaṃ purakkhatvā kalyāṇapīti vikkhambheyya tāni parissayāni. Aratiṃ sahetha sayanamhi panthe caturo sahetha paridevadhamme. Kiṃsu asissāmi kuvaṃ vā asissaṃ dukkhaṃ vata settha kuvajja sessaṃ. Ete vitakke paridevaneyye, vinayettha sekko aniketasārī. Annañca laddhā vasanañca kāle, mattaṃ so jaññā idha tosanatthaṃ. So te sugutto yatha vārigāmi, rusitopi vācaṃ parusaṃ na vajjā. Okkhittacakkhu na ca pādalolo, jhānānuyutto bahujāgarassa. Upekhamārabbha samāhitatto, takkhāsayaṃ kukkuccaññupacinde. Chudito vacībhi satimābhinande, sabrahmacārisu khilaṃ pabhinde. Vācaṃ pamuñce kusalaṃ nātivelaṃ, janavādadhammāya na cetayeyya. Athāparaṃ pañca rājāni loke, yesaṃ satīmā vinayāya sikkhe. Rūpesu saddesu atho rasesu, gandhesu phassesu sahetarāgaṃ. Etesu dhammesu vineyya chandaṃ, bhikkhu satīmā suvimuttacitto. Kālena so sammā dhammaṃ parivimaṃsamāno, ekodhibhūto vihanē tamaṃsoti. Sāriputta suttaṃ niṭṭhitaṃ. Aṭṭhakavaggo catuttho. Tassuddānaṃ. Kāmaguhaṭṭhaduṭṭhā ca suddhaṭṭhaparamā jarā, metteyyo ca pasūro ca māgandhī purābhedanaṃ. Kalahaṃ dve ca vyūhāni punareva tu aṭṭhakaṃ. Atthadanḍaṃ therasuttaṃ therapaññena 16. Tāni etāni suttāni sabbānaṭṭhakavaggikāti.